Уӕ бонтӕ хорз, хорз адӕм. Фӕндыд, ми, фӕндыд мӕ зӕгъын мӕнӕ нӕ куывдты тыххӕй дӕр. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр Хуыцаумӕ куывтой фынгыл. Мӕ хъыгагӕн, ныр афон бирӕ хистӕртӕ фынгыл кувгӕ чи фӕкӕны, бӕргӕ фӕдзурынц рӕсугъд куывдтӕ, Хуыцаумӕ кувынц, фӕлӕ семӕ-иу куы аныхас кӕнай, уӕд, хъыгагӕн, Раргом вӕййы, бирӕты уырнгӕ дӕр кӕй нӕ кӕны, Хуыцау кӕй у, уый. Мӕ уый стыр уӕззаудзинад у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ тыхсгӕ дӕр ма кӕнут, Хуыцау алы куывд дӕр хъуысы, фӕлӕ алы куывд айсдзӕн ӕви нӕ, уый махӕй аразгӕ у. Цӕмӕ гӕсгӕ дзурын? Сӕрныллӕгӕй мӕ зӕрдӕрыстӕй куы бакувӕм, нӕ тӕригъӕдтыл сӕтгӕйӕ, уӕд Хуыцауӕн нӕй айсынмӕ ахӕм куывд. О, мӕнӕ иу, иу-дыууӕ бон размӕ уыди игумен Георгий Бестауты йӕ ӕцӕг дунемӕ ахизыны бон. Уӕлмӕрды дӕр уыдыстӕм, стӕй трапезны ӕрбадтыстӕм рухсаг зӕгъынмӕ. Мӕ йӕ чи зыдта, бирӕтӕ рцыдысты, мӕ цас диссӕгтӕ фӕдзырдтой, цы сусинагдзинӕдтӕ сын байгом кодта игумен Георгийы фӕрцы Хуыцау, уыдӕттӕ-иу дзырдтой. Мӕ иу сылгоймаг, уырыссаг сылгоймаг, йӕ йӕ ном мӕ ферох и раззӕгъгӕ, по-моему, Тамара хуынди. Мӕ радзырдта, йе фсымӕр, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд йе фсымӕр тынг ӕвзӕр уавӕр бахауди, рынчын уыди мӕ мӕнӕ-мӕнӕ мӕлгӕ кодта. Мӕ, дам, райсомӕй сыстадтӕн мӕ аргъуанмӕ бацыдтӕн, зыдтон ӕй, фыдыхай Георги кувдзӕни, зӕгъгӕ, литургия уыдзӕни Хуыцауы фӕрцы. Мӕ, дам, рцыдтӕн, уже литургия райдыдта, сауджын мидӕгӕй уыди. Мӕ, дам, лӕууын, мӕ, дам, зыдта йӕ, фыдыхай Георгийӕн стыр тых и Хуыцауы раз. Йӕ куывдтытӕ йын Хуыцау иста мӕ бирӕ-бирӕ хатт уыди мӕ мӕн ӕвзӕр низӕй рынчын чи у, йӕ хӕдзармӕ кӕй ӕрвыстой дохтыртӕ. Фӕдзырдтой-иу фыдыхай Георгимӕ мӕ-иу сӕрныллӕгӕй бакуывта зӕрдӕрыстӕй, мӕ-иу уыцы мӕгуыр адӕм сдзӕбӕх сты. Мӕ, дам, ӕрбацыдтӕн мӕ лӕууын, адӕм дӕр, дам, нӕ уыди раст зӕгъгӕ, иунӕгӕй ӕви дыууӕйӕ уыдысты. Мӕ, дам, кувын, мӕхинымӕр, дам, дзурын фыдыхай Георгиевмӕ, мӕ бон, дам, дзурын хъӕлӕсӕй нӕ уыди, фӕлӕ, дам, мӕхинымӕр дзурын, Отец Георгий, помоги, отец Георгий, брат болеет, помоги, помоги, отец Георгий, помолись. Афтӕ, дам, мӕхинымӕр. Дам, афтӕ без остановки, дам, дзырдтон мӕхинымӕр. Дам, иу момент дуар байгом и, мадам фыдыхай Георгий рагӕпп кодта, мадам ын афтӕ. По-моему, Тамара уыди, мадам. Тамара, ну сколько можно? Хватит уже, ты мне не даешь молиться. Поправится твой брат, поправится. Ну как так можно, дам, Тамара, я тебя прошу, ты не даешь мне молиться, бансай. Афтӕмӕй йӕ дзыхӕй иу ныхас дӕр не схауд. Мадам, мӕ зӕрдӕ, дам, барӕхуыхси. Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ дзурын? Кӕд мӕ Кӕд ӕмӕ мӕнӕ нӕхи хуызӕн адӕймаг, фыдыхай Георгий, фехъуыста ӕнӕдзырдӕй куывд, уӕд Хуыцау нӕ фехъусдзӕни мах зӕрдиагӕй, сӕрныллӕгӕй нӕ тӕригъӕдтыл сӕтгӕйӕ куы бакувӕм ӕмӕ куы зӕгъӕм, О Хуыцау, ӕз дӕн тӕригъӕдджын мӕ, мӕ йыл сӕттын бӕргӕ куы нӕ аразин, мӕнӕ цытӕ сарӕзтон. Фӕлӕ мын батӕригъӕд Хуыцау, бахтӕригъӕд кӕн. Зонын ӕй, мӕхи бон ницы у ацы хъуыддагӕн мын баххуыс кӕн. Мӕ ахӕм зӕрдӕрухс, ахӕм зӕрдӕрыст куывд Хуыцау айсдзӕни, уымӕн уый ӕнӕмӕнг у, ӕнӕмӕнгӕй айсдзӕни. Так что мӕнӕн хатыр фӕуӕд, кӕрӕдзи уарзут мӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнут, Хуыцаумӕ кувут кӕрӕдзи тыххӕй. Хуыцау кӕрӕдзи уарзӕг у. Мӕнӕ нӕ ныууадздзӕни, мах кӕрӕдзийӕн аргъ куы кӕнӕм мӕ куы уарзӕм, уый дӕр бакӕсдзӕни уӕлӕрвтӕй мӕ зӕгъдзӕни, ау, адон мӕнӕ кӕрӕдзи куы уарзынц, уӕд мӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бон цы у, уый куы аразынц, уӕд сын ӕз нӕ баххуыс кӕндзынӕн. Уый ӕмӕ ӕнӕмӕнг у афтӕ, ӕмӕ у ӕцӕгад. Амондджын ут, мӕ Хуыцауӕй фӕдзӕхст ут, нӕ Иры фӕсивӕд, нӕ Иры адӕм, кӕрӕдзи уарзут, Хуыцауӕй арфӕгонд ут.